Selo Petarovci. Aplauz za starci Ramazan. Dingja ma inspiracija i Ramiza, dingja ma i Sorgju, i Vaska najviše, bašo avdisutno dive čače te kera lafi hari bašo džuvlja hem lengere pravija, rodova, jednakost. Džanena, točno i adava deka na trebela i džuvli te dikhel pe samo avdive sar džuvli, cenimi, daj, romni, phen, baba. Trebela te dikhel pe celo berš. Me, ko mo mandati sar gradonačelnik, dava mandar sa o džuvlja te oven jednaka e muršenca. Adaleske da, ki amari opštinska administracija isi amen but poviše džuvlja vrabotime nego murša. Adaleske da, dodeka sium me gradonačelnik, isi amen trin džuvlja direktorke, so ko javera opštine šaj nae. Isi amen džuvlja kola vodinena institucije, kolencar sium gordo, me da isto agjaar. Ama isto agjaar sium gordo me dajate, sium gordo sa akala daja so avdive akate prisutna, romnja, phenja. Džanaja deka e romanjakoro životo i posebno pharo. Džanaja deka romani džuvli trebela tri puti duplo te istakninel pe ko opštestvo, za da te ovel cenimi. Ama dodeka sium barem me gradonačelnik, ka dav sa mandar, ake agjaar te kheda tumen, na samo ko hajbe pibe, te kheda tumen sar so vakergja i Vaska, ko debate, kote ka vazda o svest tumaro, te džanen deka tumen šaj te oven isto odobor ka uspešna ko te keren karijere, ko biznis, maškar o murša. Te keren funkcije kola so čak što više ni o murša nae te oven tumenge ravna. Голема благодарност за нашиот градоначалник, кој ме покани да дојдам за прв пат на оваа манифестација. И на почетокот, дозволете ми да ви го честитам Меѓународниот ден на жената. Драго ми е што гледам дека има жени во огромен број. Меѓутоа, сакам да упатам, поздрав и горе, сакам да упатам порака и во мажите, кои иако не се веќе во голем број, ја чујат оваа порака преку медиумите. Ние, мажите, жените, мораме да ги чуваме максимално, 100%, затоа што ние без жени не можеме. Да знаете старата поговорка дека зад секој успешен маж стои успешна жена, али важи и обратното. Зад секоја успешна жена, а фала Богу ги имаме се повеќе и повеќе, стои и стабилен маж. Значи, тоа се две половинки на една целина и само заедно можеме да успееме. Ако одиме башка, ако одиме посебно, нема да направиме успех. Пред колку, пред година и пол, сите ние се собравме да помогнеме да имаме ваков градоначалник, каков што Жуто Оризари немала со години наназад. Пред две години сите и тука и низ цела Македонија се собравме за да го избереме Зоран Заев за премиер. И сега прво сакам да ви го честитам празникот уште еднаш, но да ве потсетам, со ваша помош, жените од Шуто Оризари и мажите од Шуто Оризари, на 21 април и на 5 мај мора да избереме и нов претседател.